Ei, Mankessorer manush. Mankessorni mande Meghalayao mal supply ka·jaode. Sakantiko rimchaksoenga angni gitalgipa ge·sa video-ona ripengrang, indemne ian Assamniko Mankachorniko man·sokgipa kobor ong·a ripengrang ne. Mijao batanggimin somoi anga video ge·sa tariataniko dakachim. Ian Mankachoro mai dakana, jemangan me·surangko bajar koros ka·na gita re·engachim, uandakgipa manderangko mai dakana, an·ching A·chikrangkon kal·enba mai dakana, me·surangko gurure galenga inenba an·ching knana gita man·a. Da·oba ia ge·sa video-ko niksojok ripengrang. Indemne ian Mankachorniko Assamniko man·sokgipa kobor ong·a ripengrang ne. Indemne ian mai dake Banggalrang seng·a dakaniko dakengachim. Bilongen seng·ade dakbebeangjok ripengrang ne. Bisong manchade. Na·simangba video-ni clips-ko niana gita man·gen. Bisong A·chikrangko napna gita on·jengana. Gital bebe gita an·ching Meghalayani garirang uchi re·angenchim ong·ode mai dakana, checking ka·a dakenganakon aro me·su samjakrang donggenchim ong·ode uako pakrurue garurue galaniko dakengana inemna koborko parakataniko daka ripengrang ne. Indemna na·simangba simsakbo, jemangan dingtang dingtang biapchi na·simang me·surangko aro dingtang dingtang bosturangko ra·na gita re·angachim na·simangba simsakbo aro mikrakbo ripengrang ne. Maina inoba bisongde da·ona kingkingba tom·tomkuja ripengrang ne. Bisong mai dakna man·gen inesa bisongde an·tang bilgrisa bisongde maming dakna gita man·jaenga. Uni gimin sakantiko mol·molatenga, na·simangba mikrakbo, indakgiparangoni an·chingde chel·e dongna gita nanga. Na·simang me·su ra·na gita sikgenchim ong·ode na·simang Dudnai, Krishnai dakgiparangniko ra·ebo, maina inoba unode Banggalrang donggenchim ong·oba, uno jemangan Muslimrang dongachim uarangde mitamde nama ripengrang ne. Jemangan da·o Mankachoro seng·a dakengachim aro Chibinango jemangan Muslimrang dongachim uarangsa seng·a dakenga aro botba botenga. Botchenggipa sawa agangenchim ong·ode mo. Botchenggipa ian Chibinangni jemangan Banggalrang dongachim uan donggiparangsa botchenga ne ripengrang ne. Aro hala ong·atgipaba bisongan ripengrang. Uni gimin an·chingde simsakna aro mikrakna nangchongmota ripengrang. Indemna na·simang on·tisa clips-ko niana gita man·gen. Anga second 16-ni video-ko ra·bajok ripengrang. Indemna joljol video-ni clips-ko niangenchim ong·ode sakantikon mitelbegen. Na·simangde video-ni clips-kode niangna gita man·engenok, indemna na·simang mai dake nika iani gimin comment section janapatna gita gualnabe ripengrang. Indemna anga da·o ge·saba na·simangna mesokatna am·enga ne. Ian saksa Banggal, na·simang bang·batan ma·sigen, Usman Hero bang·batan ma·sigen mo. Anitani segipa, indemna Anita watani gimin bia bilongen duk ong·aha. Aro social media bilongen grapemingna bia video-rangko tariaha. Kadi ka·sachimkon ia Usman Hero. Indiba bia Anitako man·jaha, da·o gipin me·chikko ua segipa galgipako da·ode ra·enba kimenba bisong janggi tanganiko dakenga, an·senge roaniko dakenga ripengrang. Indakemna bini agangipa kattako niangna gita man·gen. Ian Usmande mai dakana, an·ching A·chikrangnan support ka·aniko dakenga. Aro video-rangkoba an·ching A·chikna support ka·en bia video-rangkoba tarianiko dakenga. Indemna Banggalrangko maiki kattarangchi agananiko dakenga. Indemna na·simang knae ra·angna gita man·gen. Indemna joljol knae ra·angpachina sakantikon mol·molatenga. Mankessorni mande Meghalayao mal supply ka·jaode, Meghalayani mandede mamung ong·ja, okri dongja. Anga aganja, ia mande agananiko. বন্ধুরা, আমাদের মানকেশ্বরের মানুষ কতজন মোবাইল বিক্রি করে খাইতেছে, যেগুলো ছোট মোটো ব্যবসায়িকরা আছে। ভাই, আমরা ছোট মোটো ব্যবসায়িক করি, কিন্তু এখনো মোবাইলটা বিক্রি করে খাইতে পারি নাই ভাই। ছোট মোটো ব্যবসায়িকদের কতদূর ক্ষতি হয়েছে ভাই। মানকেশ্বর সমষ্টি থেকে যদি মেঘালয় মালও না যায়, তথাপিও মোটামুটি মেঘালয়ের কোনো ক্ষতি হবে না, যেহেতু কৃষ্ণাই পাটি খোলা আছে। কৃষ্ণাই দিয়ে সবজি, শাক সবজি, হয়তো মাছ মাংস সব ওই দিক দিয়ে যাইতেছে। ভাই, আমরা মানকেশ্বর পেপুলবাড়ি দিয়ে যদি মাছ আমাদের হয়তো শাক সবজি নাও যায়, তাও মেঘালয়ের একটা চুলও ক্ষতি হবে না। Dikimingna ia Mankessorni manderangko anga aganenga. Na·songde Meghalayachi mal supply ka·jaode, A·chik a·songni mandede okride dongjane. Ching Krishnaiona mal supply ka·genok. Na·songni himot dongade, na·songde gariko block ka·e nibo. Mankessorni mande na·songde ma·sija. Krishnaide ramram samsinabe. Ma·sia. Angaba Krishnaini mande. Mal watenga manderangde. Na·songni himot dongade, na·song ibaimangna malko off ka·e nibo. Off ka·e nibo. Meghalayao hajar hajar mande mal supply ka·enga. Na·tok supply ka·enga. Me·su supply ka·enga. Meron supply ka·enga. Na·song Mankessor, Tikrikhola, Beharbari, Singimari, uchini mande Meghalayao mal supply ka·jaode mai ong·gen? A·chik a·songni mande sigen? Sija. Mal watenga aro Garo Hills name dongenga. Na·songsa okri donggen, darangba okri dongja. Na·song Tikrikhola, Beharbari, Singimari, uchi side, uchi pakni side-ni mandesa okri donggen. Na·songsa ia iskun aganaba. Mobile saba mobile pal·e saenga, saba nokni bostu pal·e saenga. Man-sonman dongama dongja? Da·ode indakgipa ka·tako agane roenga. Sawa agana, A·chik a·songni mande agana, A·chik a·songni mandede agankujaengaba. Na·songni Mankessorni mande aganonga. Gipin side-ni mandede aganja, angaba aganja. Na·song side-ni manderang aganonga. Name gisik ra·bo. এই মাইনকেশ্বরের মানুষ, তোরা আরো এই অন্য অন্য বিজনেস করি না মানষে, তোরা কত জ্বালাবি আরো? তোরা এইসব নাটক বন্ধ কর, এই সবজি টুবজি ফালা দিয়ে এই পাগলগিরি বন্ধ কর। তোরা তো ঢুকতে পারবি না, পারবি না, আরো 10 জনে তোরা মেঘালয় ঢুকা বন্ধ করতেছিস। এইসব নাটক বন্ধ কর, নাইলে না তোদের উপরে মানুষ বিরোধ দিব। এইসব নাটক বন্ধ কর, ঠিক আছে? Ia Usmanni agangipa kattako na·simang knae ra·angna gita man·engenok, na·simangara maike nika? Nambejok Usman, janggi tanga gimikona kingking na·a A·chiknan support ka·e doibo. Bibian, nang·ko follow ka·giparangde A·chikrangan support ka·batani. Banggalrang nang·ko support ka·gipaba dongjawa. Uni gimin ade iakosa mol·molna sika. Na·a mikkangchiba nigin support ka·bo. Aro Banggalrangko tikse ine ine video taribo. Indimna chinga support ka·e dongaigen nang·na. Na·a bibian, da·o A·chikko ra·jokmo, A·chikko ra·enba da·o bi·sa saksa donga. Angachimode, na·a bi·sanaba ka·saa. Indimna na·a ua gita chachan, A·chik a·songnaba ka·saenga. Indimna nambejok nang·ni video tariata, indimna mitela, nang·ni indike tariatani gimin. Indimna da·alni kan·dikgipa video-de iasan, sakantikon mitela ia video-ko chakchikenna. Na·a video-ko namnikgenchimode like ka·bo, indimna share ka·bo, dakeming subscribe ka·na gita gualnabe angni channel-ko ripengrang, indimna sakantikon mitela. Bye bye.